Fiefia ke maʻu e faingamālie ko eni he efiafi ni ke ʻoatu ai ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. Kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama, ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe teuteuʻi ki he efiafi ni, ʻe lava tokoni kia koe fakafoʻituitui, kae ʻumaʻā foki ho fāmili. ʻI he uike ni foki ʻoku tau talanoa ai ki he tohi ko ia ʻa 3 Nīfai, vahe hono 20 ki he vahe ko ia hono 26. Pea ʻoku tau lave foki ʻi he ngaahi vahe ni ʻo fekauʻaki ko ia pea mo e ʻaho hono ua ko ia ʻo e hili ʻa e toetuʻu ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mei Selusalema, ʻi heʻene pekia, pea heʻene ʻaʻahi mai ko ia ki he kau Nīfai ʻi he temipale ko ia ʻi Paunitifulu. ʻAho ʻuluaki naʻa tau talanoa tautolu ki ai ʻi he ngaahi lēsoni naʻa tau situʻa pea mei ai, ʻi he vahe 19 ʻo lele mai ai ki he ngaahi vahe ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Tautautefito ki he vahe 19, 20, 21, 22. ʻOku talanoa ai ʻo fekauʻaki pea mo e ʻaho ko ia hono ua ʻo ʻene hāʻele mai ko ia ʻo hoko atu ʻa ʻene akonaki mo e ngaahi tāpuaki naʻa ne tāpuekina ʻaki ko ia e kau Nīfai. Meimei ko e tokolahi ia ʻiate kitautolu ʻoku tau mahinoʻi ʻe tautolu e ʻuluaki ʻaho, mo e ngaahi mana fakamoʻui, mo e ngaahi meʻa kehekehe naʻa ne fakahoko ai. Ka kapau te tau ʻeke pe ko e hā e meʻa naʻe hoko ʻi heʻene ʻaʻahi mai ko ia hono tuʻo ua, ʻe te tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻikai ke faʻa ʻiloʻi ia ʻe ha niʻihi, pe toe mahino lelei ki ha niʻihi ʻa e meʻa ko ia naʻa ne fakahoko ʻi heʻene haʻu ko ia hono tuʻo ua. ʻA ia ko e kakano ko ia ʻo e ngaahi fakahinohino, pea mo e malanga mo e ngaahi lea naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe fakavaʻe ia ʻi he ngaahi kikite ko ia naʻe fai ʻe ʻĪsaia, ʻo fekauʻaki pea mo hono fakamoveteveteʻi ko ia ʻo ʻIsileli, pea mo ha taimi ʻe toe manatuʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ngaahi fuakava ko ia naʻe fai mo ʻetau tamai ko ia ko ʻĒpalahame, pea ke ne hanga ʻo toe tānaki ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ʻikai ke fakangatangata pē ʻi heʻene fānau fili ko eni, kae toe ope atu ʻa e fakaafe ko ia ke ʻinasi ai ʻa e tokotaha kotoa pē ʻa ʻene fānau ko ia ʻi he moʻui ko eni. ʻOku ou tui ʻe ʻikai ke u toe fuʻu ʻalu au ki ha hisitōlia fekauʻaki mo hono fakamoveteveteʻi ko ia ʻo ʻIsileli, kapau te tau hanga ʻo toʻotoʻo konga lalahi pē. Tau ʻiloʻi foki naʻe puleʻanga pē taha ʻIsileli, foʻi matakali ʻe 12. Pea aʻu ki ha tuʻunga ʻoku nau fiemaʻu ʻe kinautolu ia ke ʻi ai hanau tuʻi. Nau situʻa nautolu ia pea meia Sihova. Pea ʻomai ia e tuʻi ko ia ko Saula mo Tēvita mo Solomone. Pea mavaeua foki e faʻahinga toko 12. ʻAlu e faʻahinga 10 ki he tokelau, konga ʻe ua ki he tonga. Pea he taʻu 721 kimuʻa pea ʻalu ai ʻa Kalaisi, naʻe ʻave pōpula e niʻihi ko ia ia ʻi he tokelau. Pea tau lave ki he lēsoni naʻa tau situʻa mai mei ai he taimi naʻa ne ʻaʻahi mai ai ʻo ne talaange ki he niʻihi ko ia ʻi he fonua ni, ko e fanga sipi kimoutolu ʻa ia naʻa ku talaange ko ē ki he niʻihi ʻi Selusalema, ka ʻoku toe ʻi ai mo e fanga sipi kehe ʻaku ʻoku ʻikai ke ʻi heni ia, te u ʻaʻahi kiate kinautolu. Pea tau sio leva ki he fakamoveteveteʻi ko ia ʻo ʻIsileli. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi vahe ko eni ʻo ne toʻo mai ha ngaahi kikite mei he tohi ʻĪsaia vahe 52, tohi ʻĪsaia vahe 54, mo e tohi ko ia ʻa Maika vahe hono 9. ke ne hanga ʻo akoʻi pea fakamamafaʻi kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe leaʻaki ʻe heʻene kau palōfita ko ia ʻi muʻa. Pea tau lava leva ke sio heni ki heʻene mahuʻinga ko ia ʻo e folofola ki he ʻEiki, mo ʻene hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi folofola ko ia naʻe fakahoko ʻaki ʻene fakahinohino ko ia ki he kakai. Ko ia ʻaho ni te tau lave pē ki ha tefitoʻi tokāteline pe ko ha tefitoʻi fakakaukau pē ʻe ua ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui leva ʻe feʻunga pē ia ki heʻetau pōtalanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ʻuluaki, ʻoku pehē ai: ʻI he ngaahi ʻaho kimui ni, ʻe fakahoko ʻe he ʻOtua ha ngāue fakaofo. Talanoa ʻa e fakakaukau ko eni, pe ko e tefitoʻi tokāteline ko eni, ki he ʻaho ni ʻo fai atu. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia kimui ni, ʻoku ʻi ai ha ngāue. Ko ha ngāue fakahoko ʻe fakahoko ʻe he ʻOtua. ʻA ia he ʻikai ke ne lava ke fakahoko ʻa e ngāue ko eni ʻiate ia pē. Ka ʻoku fiemaʻu ia ʻa e tokoni ko ia ʻa e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ke tau alanima fakataha pea mo e ʻOtua ki hono fakahoko pea fakavaveʻi ʻa e ngāue ko eni ʻi he ongo tafaʻaki ko ia ʻe ua ʻo e veili. Ke fai ia ʻi he moʻui ni, pea hoko atu ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻe taha. Ko hono ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo fakahā ki heʻene kau palōfita ko ia ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni, ke langa ha ngaahi temipale ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻe he palōfita ʻo e ʻaho ni, ʻa Nalesoni. ʻOku toe pē eni ia ke haʻu pē temipale ia ʻo tuʻu mai he matatulutulu ko ia ʻo hotau ngaahi ʻapi nofoʻanga. Toe pē eni ia tau pē tau luelue pē ki he ngaahi temipale. He naʻe fakafoki mai e siasi ʻo e ʻOtua, pea toe fakafoki mai mo e ngaahi ouau, pea mo e ngaahi fuakava, koeʻuhi ko e ngāue fakaofo ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Ke fakahoko ai ʻa e tānaki ko eni ʻi he ongo feituʻu lalahi ʻe ua ko ia naʻa ku lave ki ai. Pea ʻomai leva ʻe he lēsoni ha ngaahi veesi ke tau sio ki ai. Pea ʻoku kamata e veesi ko ia ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni ia ʻi he tohi 3 Nīfai, vahe 20, veesi hono 21, kapau ʻoku tonu ʻeku manatu ki he tohi lēsoni. Ka ʻoku ou loto au ke tau talanoa, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e faʻahinga kakai ko ia naʻe fai ki ai ʻa e fakahinohino mo e talanoa ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he taimi naʻa ne ʻi he kau Nīfai ai. Ko ia te u ngāueʻaki ʻeku telefoni. ʻI he tohi 3 Nīfai vahe 20 veesi hono 10 pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he hili ʻenau tuku kotoa pē ʻa e langilangi kia Sīsū, naʻa ne folofola kiate kinautolu. Kakai eni ko ē kau Nīfai: Vakai, ko eni ʻoku ou fakaʻosi ʻa e fekau kuo tuku kiate au ʻe he Tamai, ʻo kau ki he kakai ni, ʻa ia ko ha toenga ʻo e fale ʻo ʻIsileli. ʻUhinga foʻi veesi ia ko eni ki he hako ko ia ʻo Līhai. ʻA ia ko Līhai ʻoku haʻu ia mei he hako ko ia ʻo Siosefa. ʻA Siosefa ko ia naʻe fakatau ko ia ki ʻIsipite. Hanga he ʻEiki ʻo fakamahinoʻi ange ki he niʻihi ko eni: Naʻe fekauʻi au ʻe heʻeku Tamai ke u haʻu kiate kimoutolu, ʻa e hako ko ia ʻo Līhai. Pea hoko atu ʻene fakamatala ʻi he veesi ko ia hono 12. Naʻa ne pehē ange, Pea ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻo ka fakamoʻoni ia, ko e toki fakahoko ia ʻo e fuakava kuo fai ʻe he Tamai ki hono kakai, ʻe fale ʻo ʻIsileli. Talanoa leva ʻEiki ia heni ki he kakai ko eni ko e hako ʻo Līhai, mei he hako ko ia, mei he foha ko ia ko Siosefa. Pea ne hanga leva talaange ʻo fekauʻaki mo e toenga ko ia ʻo e fale ʻo ʻIsileli. ʻA e toenga ko ia ʻo e hako ʻo ʻEpalahame. Hanga he ʻEiki ʻo fakakau mai ʻa e kulupu ko ia ʻi he talanoa ko ia ʻoku ne fai. Hoko atu he veesi ko ia hono 13. Pea ko e ngaahi toenga ʻa ia kuo fakamovetevete holo ʻi he funga ʻo e māmani, ʻe tānaki mai mei he hahake, pea mei he hihifo, pea mei he tonga, pea mei he tokelau, pea ʻe ʻomi ʻa kinautolu ki he ʻilo ʻo e ʻEiki ko honau ʻOtua, ʻa ia kuo ne huhuʻi ʻa kinautolu. Lave leva heni ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fekauʻaki pea mo e tokāteline ko ia mo e ngāue fakaofo ko ia, ko hono tānaki ʻo ʻIsileli mei he ngaahi tapa kehekehe ko ia ʻo e kolope. Fakahinohino ia ko ē naʻa ne fai ko eni ki he kakai ko eni. Talaange ki he ʻoku ou talanoa ko eni kia kimoutolu, mo homou hako. ʻIkai ke ngata ʻiate kimoutolu mo homou hako, ka ʻoku ʻi ai mo e niʻihi ko ia toenga ʻo e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Ki he veesi ko ia hono 15 naʻe hoko atu ʻene fakamatala ʻo pehē: Pea ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai ke fakatomala ʻa e kau Senitaile, ʻo ka hili ʻa e tāpuaki te nau maʻu, ʻo ka hili ʻenau fakamoveteveteʻi ʻa hoku kakai. Hanga leva he ʻEiki heni ʻo fakakau ai mo e kulupu eni ʻe taha, ʻa ia ko e kau Senitaile. ʻI hono fakaʻuhingaʻi ko ia ʻo e kau Senitaile ʻi he folofola ʻi he taimi ko ia ʻo e kau ʻIsileli, ko ha faʻahinga kakai pē naʻe ʻikai ke nau piki fakatoto ki ʻIsileli. Naʻe ʻikai ko e hako kinautolu ʻo ʻEpalahame. Ko e niʻihi kātoa ko ia naʻa nau ui ko e kau Senitaile. Talaange leva he ʻEiki ia, ʻe ʻoange mo e faingamālie ki he niʻihi ko eni. He ko e kau Senitaile naʻa nau fai ko ia ʻa hono fakamoveteveteʻi ʻo e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Ko e niʻihi naʻa nau fakahoko e ngāue ko ia. Fakamatala ki ai, kapau ʻe fakatomala ʻa e kau Senitaile, te nau maʻu ʻe kinautolu pea mo e faingamālie. Pea toki lau leva ʻe he ʻEiki ʻa hoku kakai, ʻi he lea fakapilitānia, he Tohi Tapu fakapilitānia, pea ko e my people. ʻOku ʻuhinga foki e ʻEiki naʻe haʻu foki ia mei he hako ko ia ʻo Siuta. Talanoa eni e ʻEiki ia ki he kau Siu. Manatuʻi ʻe he ʻEiki ʻa hono tupuʻanga, ʻa hono tohi hohoko. Ne pehē ai, pea mo hoku kakai. Pea naʻe toki pehē leva ʻa e fehuʻi ia, ʻe fakahoko fēfē leva ʻa e tānaki ko eni? Veesi ko hono 18 pehē ai, pea te u tānaki fakataha ʻa hoku kakai, ʻo hangē ʻoku tānaki ʻe ha tangata ʻa ʻene ngaahi haʻinga uite ke tuku ki he hahaʻanga. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e talanoa fakatātā ko ia ki he utu taʻu. Ki he founga ko ia ʻoku nau hanga ai ʻo harvest, pe ʻoku nau utu ai ʻa e uite. Hangē ko ia ʻi he ʻasi ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa. Talanoa ko ē fekauʻaki ki hono tutuʻu mai e ngaahi ʻaiʻanga uite, ʻo ʻave ki hono hahaʻanga, ki he feituʻu ko ia ʻoku toʻo ai, pea fakamavaheʻi ai ʻa e foʻi uite mei he vaʻakau. Pea hoko atu ʻene talanoa ʻi he veesi hono 19. Pea te u ngaohi ʻa hoku kakai, ʻa ia kuo fai ʻe he Tamai ha fuakava ki ai, kakai ko eni e fuakava, ʻi he ʻaho fakaʻosi, ke nau fakahoko ʻa e ngāue ko eni, ʻio te u ngaohi ho meʻa tui ko e ʻukamea, pea ko ho ngaahi ngeʻesi vaʻe ko e palasa. Pea te ke laiki ke momomomo iiki ʻa e ngaahi kakai tokolahi. Pea te u fakatapui ki he ʻEiki ʻenau tupu, mo ʻenau koloa ki he ʻEiki ʻo e māmani kotoa pē. Pea vakai ko au ia ʻoku ne fai ia. Hanga he ʻEiki ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e mālohi mo e mafai ko ia ʻe fai ʻaki ʻa e ngāue ko eni. ʻA ia ko e mafai ko ia ʻo e pule tapu. ʻO hangē ko ia naʻe hoko ʻi he temipale ko ia ʻi Ketilani, ʻOhaiō. He taimi naʻe hā mai ai ʻa Mōsese, kuo ne hoko ia ko e tangata toetuʻu. Pea ne foaki ange ʻa e kī ko ia ʻo hono tānaki ʻo ʻIsileli. ʻA e mafai mo e mālohi, mo e kī fakapule tapu ko ia. Ke hokohoko meia Siosefa Sāmita, ʻo aʻu mai ki he palōfita ʻo e ʻaho ni. Ke nau maʻu ʻa e ngofua fakalangi ko ia. Ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ko eni. Ke toe tānaki mai ʻa ʻIsileli ʻo hangē ko e hanga ʻe he tangata tō uite ʻo utu ʻa ʻene ngoue uite pea ʻomai ki he hahaʻanga. Pea ʻomai nautolu ki he ongoongolelei mo e siasi ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku fai e tānaki ʻaki ko eni, ʻaki ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia mo e ongoongo fakafiefia ko ia ʻoku tau ʻiloʻi, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku fai ʻa e tānaki ko eni ʻaki ʻa hono akoʻi ʻe he kau faifekau, mo e niʻihi kehe ʻiate kitautolu tau hoko ko e kau faifekau kotoa pē, ke malanga ʻaki ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene ngaahi tokāteline pea ulo atu ʻetau maama, ʻi heʻetau feohi ko ia mo e niʻihi kehe mo hotau ngaahi kāinga. Ko e fakahinohino ia, mo e fakamaʻalaʻala naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he kakai ko eni, pea ongo mai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻene toʻo mai ʻa e ngaahi veesi mei he kikite ko ia naʻe fai ʻe ʻĪsaia. Tuku muʻa ke u lau atu e 3 Nīfai vahe 20. Mahalo ʻoku ke ʻosi meʻa mai ki he ʻo Sāti, 3 Nīfai, ko e veesi ena ʻoku ou hanga ʻo hiki atu. Ka ko e vahe ni, ko e vahe 20, veesi 30 ki he 32, mo e 39 ki he 41. Pehē ai: Pea ʻe hoko ʻo pehē ʻe hokosia ʻa e taimi, ʻa ia ʻe malangaʻaki ai hono kakato ʻo ʻeku ongoongolelei kiate kinautolu. ʻE hokosia ʻa e taimi. Ko e taimi eni naʻe fai ki ai ʻa e sio, naʻe fai ki ai ʻa e kikite. Ko e kakai ʻo e ʻaho ni naʻe fai ki ai ʻa e fakafalala ʻo e ngāue ko eni fakaofo ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea te nau tui kiate au ʻo pehē, ko Sīsū Kalaisi au, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea te nau lotu ki he Tamai ʻi hoku hingoa. Ko e taumuʻa ia ʻo e ngāue fakafaifekau ʻoku tau fai, ke fakaafeʻi ʻa e tokotaha kotoa pē ke haʻu kia Kalaisi. Pea ʻikai ke haʻu pē, kae haʻu ʻo nofo maʻu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻOua naʻa haʻu fakataimi pē. ʻOua naʻa haʻu fakafaʻahitaʻu pē. Ka ko e haʻu pea pikitai, pea langa hotau fakavaʻe pe ko hotau ngaahi fale ʻi he maka ko ia ko Sīsū ko e Kalaisi, ke tau tuʻu maʻu ʻiate ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ʻe toki hiki hake ʻe honau kau tangata leʻo ʻa honau leʻo, pea te nau hiva ʻaki ʻa e leʻo pē taha, pea te nau mamata ʻaki honau mata. Ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻe ʻilo ʻe hoku kakai ʻa hoku hingoa. ʻIo, ʻi he ʻaho ko ia, te nau ʻilo ko au ia ʻoku lea. Monūʻia e niʻihi ia ko eni naʻa nau sio mata nautolu, pea fanongo tonu nautolu ki he leʻo ʻo e Fakamoʻui. Ko e ʻuhinga eni ia ki he niʻihi ko ia te nau tui ʻikai ke nau mamata. Te nau fanongo ki he fakahinohino, mo e akonaki, mo e malanga, mo e tātalaifale, mo e ngaahi folofola ko ia ʻe vahevahe ʻe he niʻihi kuo fakanofo ke nau hoko ko e kau faifekau. Pea ʻe fanongo ʻa e tokolahi ʻi he ngaahi lea ko ia. Pea te nau ʻiloʻi ai ʻa Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, te nau ʻiloʻi ai ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea te nau tui mo hū mo lotu kiate kinaua. Pea hoko atu e lau ko ia veesi. Pea te nau toki pehē, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻi he ngaahi moʻunga ʻa e vaʻe ʻo ia ʻoku ne ʻomi ʻa e ongoongolelei kiate kinautolu. ʻA ia ʻoku ne fakahā ʻa e melino, ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e ongoongolelei kiate kinautolu. ʻA ia ʻoku ne fakahā ʻa e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ne pehē ki Saione, ʻoku pule ʻa ho ʻOtua. Pea toki ongo atu ʻa e kaila, ʻalu ʻa kimoutolu, ʻalu ʻa kimoutolu. Mou ʻalu mei ai, ʻoua ʻe ala ki he meʻa ʻoku taʻemaʻa. Mou ō mei hono lotolotonga, ke maʻa kimoutolu ʻoku fua e ngaahi ipu ʻa e ʻEiki. Hanga leva he ongo veesi ia ko eni ʻo ʻomai ko ia ʻa e ngāue ko ia ʻoku totonu ke fai ʻe kitautolu ko ia ʻoku tau ngāue fakataha, pe tau ala fakataha pea mo e kau palōfita, kau ʻaposetolo mo e kau taki ʻo e siasi, ke fakahoko ʻa e ngāue fakaofo ko eni. ʻE fiemaʻu ia ke tau fakamaʻa ʻa kitautolu. ʻE fiemaʻu ia ke tau tauhi ʻene ngaahi fekau. ʻE fiemaʻu ia ke tau moʻui taau feʻunga, ke tau maʻu ha ngofua ke ʻalu ki hono fale tapu, ke hoko atu ai ʻa e tānaki ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. Kuo ʻi ai e niʻihi ko e kau faifekau taimi kakato kuo nau mafola atu ʻi māmani ke fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Pea kuo nau maʻu e ngaahi faingamālie ke nau hū ai ki he ngaahi fale tapu ʻo e ʻEiki, ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku nau ngāue fakafaifekau ai. Ka ko kitautolu ko ia, ʻa ia ko e mēmipa ʻe toko 17 miliona ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kuo ʻomai ʻa e fatongia ko ia kiate kitautolu. Pea ko hotau ngafa leva, ko e meʻa ʻoku tau tokanga mavahe ki ai, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fakahoko ʻi heʻetau moʻui, ko ʻetau fakamaʻa kitautolu, ko e ʻuhinga ko e ngāue ko eni, ke tau feʻunga, ke tau hanga ʻo ui hifo e ngaahi mālohi ʻo e langi, ke tokoniʻi koe pea mo au. ʻI he tohi 3 Nīfai vahe 21 veesi 9 ki he 11 ʻoku pehē ai: He ʻi he ʻaho ko ia ʻe fai maʻaku ʻe he Tamai ha ngāue, ʻa ia ʻe hoko ko ha fuʻu ngāue maʻongoʻonga mo fakaofo ʻiate kinautolu. Pea ʻe ʻi ai ha niʻihi ʻiate kinautolu ʻe taʻetui ki ai, neongo ʻe fakahā ia ʻe ha tangata kiate kinautolu. Talaange ʻe he Sīsū Kalaisi eni ʻoku lea ko ē ki he kakai ko eni. Talaange leva ʻe he ʻEiki, ʻi he ʻaho ko ia ʻe fakahoko ʻe heʻeku Tamai, ʻe he ʻOtua ko e Tamai, ʻa e ngāue fakaofo ko eni ʻi ha tangata, heʻikai ke tui ki ai ha tokolahi. Ko e fehuʻi leva, ko hai e tangata naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene lea ko ia naʻe fai ki he kau Nīfai? Naʻe ʻuhinga ia ki he palōfita ko Siosefa Sāmita, ʻa ia naʻe toe fakafoki mai ai ʻa hono siasi ki māmani. Ko e kamataʻanga ia ʻo e ngāue fakaofo ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pō ni. Pea hoko atu e lau ko ē veesi. Kae vakai, ko e moʻui ʻa ʻeku kau tamaioʻeiki ʻe ʻi hoku nima. Ko ia ʻe ʻikai te nau fakamamahiʻi ia, neongo pē te ne kafa, koeʻuhi ko kinautolu. He tau hanga ko ia ʻo fakatotoloʻi ʻa e hisitōlia ko ia moʻui ʻa e palōfita ko Siosefa Sāmita, mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ki ai. Ko e ʻiloʻi, naʻe ʻiloʻi lelei pē ʻe he ʻEiki ia ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko kiate ia. Ko ia ai naʻa ne fai ai e fakahinohino ko eni, pea mo e kikite ko eni, ke lava ke aʻu ki he taimi ko ia ʻe hoko ai ʻa e meʻa naʻa ne talanoa ki ai, ʻoku maʻu ʻe he kāingalotu ha fakamoʻoni mālohi ʻo fekauʻaki mo e ngāue fakaofo ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. ʻE hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻE ʻikai te nau fakamamahiʻi ia, neongo te ne kafo, koeʻuhi ko kinautolu. Ka te u fakamoʻui ia, he te u fakahā kiate kinautolu ʻoku lahi hake hoku poto ʻi he olopoto ʻo e tēvolo. Neongo e hoko e ngaahi meʻa ko eni, ʻa ia ʻoku tau lau ʻa e hisitōlia ʻa e siasi ni ki he palōfita ko ē ko Siosefa Sāmita. Ka ne hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo lehilehiʻi mo fakamoʻui ʻa ʻene moʻui, kae leva kuo ʻosi pea lava e misiona ko ia mo e ngāue naʻe fakanofo ia ki ai mei he kamataʻanga. Tau talanoa heni hanga ʻe he ʻEiki ʻo akoʻi kitautolu ki he faʻahinga kakai ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ngāue fakaofo ko eni ʻo e ʻaho fakaʻosi. ʻOku ʻikai ke fakangatangata pē ia ki he hako ʻo Līhai, ʻa ia ko e vaʻa ia ʻo Siosefa naʻe ʻave ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pe fakangatangata pē ia ki he kau toenga ko ia fānau ʻa ʻIsileli ʻo kau ai mo e kau Siu. Ka ʻoku toe kau ai mo e kau Senitaile. ʻA ia ko e taimi te nau tali ai ko ia e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, pea papitaiso ai ki he siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku hoko ai kinautolu ko e kakai ohi, pe ko e hako ohi ʻo ʻĒpalahame. Pea nau maʻu ai e totonu mo e ngofua ki he ngaahi tāpuaki faka-ʻĒpalahame, ʻo hangē tofu pē naʻe fanauʻi nautolu pe ʻoku nau totoʻi ʻIsileli. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e founga ʻe fai ʻaki e tānaki, ʻe fai ʻaki ia ʻa hono pule tapu. Pea ne tala mai e taimi ʻe kamata ai e tānaki ko eni. ʻe kamata ia ʻe Siosefa Sāmita ʻi he taimi ko ē naʻa ne ʻomai ai pe toe fakafoki mai ai ʻa ʻene ongoongolelei, pea haʻu ai ʻa Mōsese mo e kī ko ia ʻo e tānaki, ʻo ʻoange ko ia kiate ia. Ko ia ʻe hoko ʻo pehē, ʻilonga ʻa kinautolu ʻe taʻetui ki heʻeku ngaahi lea, ʻa ia ko au ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻe fekau ia ʻe he Tamai ke ne fakahā ki he kau Senitaile, pea te ne tuku kiate ia ʻa e mālohi ke ne fakahā ki he kau Senitaile, ʻo fai ʻo hangē ko ia meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Mōsese, ʻe motuhi atu ʻa kinautolu mei hoku kakai, ʻa ia ʻoku ʻo e fuakava. ʻOmai e foʻi faingamālie ko eni ʻi he ʻaho ni kiate kitautolu, ke tau fanongo ki heʻene ngaahi lea, ke tau tui, pea tau fakatomala, pea tau haʻu kiate ia. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi naʻe ʻikai ke nau maʻu e faingamālie ko ia ʻi he moʻui ko eni. ʻOku fakahoko ia ʻi he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ʻa e ngāue tatau ko ia ʻoku fai ʻi heni. Ke toe ʻoange ha faingamālie kiate kinautolu. Pea kapau leva he ʻikai ke nau tui ki ai, ʻe motuhi atu kinautolu pea mei he fuakava. Ko e konga ʻuluaki ia ʻo e lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ko ha ngāue lahi mo fakaofo. Te u toʻo mai ʻa e konga ko ia hono ua. ʻOku pehē ai, ʻoku fakaava ʻe he totongi vahehongofulu ʻa e ngaahi matapā ʻo e langi. Talanoa leva eni ʻa e ʻEiki ʻi he ngaahi veesi ko eni, ʻo ne hanga ʻo ʻomai ʻa e lea ko ia naʻe fai ʻe heʻene palōfita ko ia ko Malakai. Manatuʻi foki naʻe hanga he ʻEiki ʻo ui mai ʻa Nīfai. Palōfita ko eni ko Nīfai. ʻA eni haʻana tohi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea ne ʻeke ange ki ai e ngaahi kikite ko ia naʻe fai ʻe Samuela ko e Leimana. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa ia ai naʻe ʻikai ke hanga ia ʻe Nīfai ʻo tohi mo fakamāʻopoʻopo. Naʻe fekauʻi leva ʻe he ʻEiki ke hiki e ngaahi meʻa ko ia. Pea kau ai mo e ngaahi veesi ko eni ʻoku tau lave ko ē ki ai fekauʻaki mo e vahehongofulu, mo e ngaahi veesi naʻa ne toʻo mai meia Malakai. ʻA ia naʻe ʻikai ke kau ia ʻi he lēkooti ko ia naʻe haʻu mo Līhai pea mei Selusalema. Pea ko e fakahinohino ko ia naʻa ne fai mei he tohi ko ia ʻa Malakai, naʻa ne fakahoko ia ʻo fekauʻaki pea mo e lao ko ia ʻo e vahehongofulu. ʻI hoʻo lau ko ia hoʻo tohi lēsoni pe ko hoʻo telefoni, ʻi he lēsoni ko ia uike ni, hangē ko e ngaahi lēsoni kimuʻa mo e ngaahi lēsoni ko ia te tau hoko ki ai ʻi he kahaʻu, ʻoku ʻomai leva he lēsoni ia ʻa e ngaahi lea ʻa e kau taki ʻo felāveʻi mo e tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa. Kapau leva ʻoku ke ʻi ai haʻo telefoni, ʻa ia ko e foʻi telefoni ena ʻaʻaku ena ʻoku ke meʻa mai ki ai. Kapau leva te u lomiʻi kiʻi fale foki ko e home ia. Ko e meʻa eni ia te ke sio ki ai, mau sai ke u ʻai pē atu ke ʻata lahi ki hoʻomou vakai. ʻA ia ko ʻeku lomiʻi ko ia ʻa e kiʻi fale, ko e meʻa ena ʻoku ou sio ki ai. Kapau leva te u lomiʻi e kiʻi takainga tohi, ko e meʻa ena ko ē te tau sio ko ē ki ai. Pea naʻa ku talanoa foki ʻi he uike fakamuimui taha naʻe fai ʻetau polokalama, ʻo fekauʻaki mo e maʻuʻanga tokoni ko ia, ʻoku ʻasi ko ia ʻi he ngaahi tohi mo e ngaahi lēsoni. Kapau te u lomiʻi e ngaahi tohi mo e ngaahi lēsoni, ngaahi tohi ē mo e ngaahi lēsoni ʻoku ou lomi ʻoku ʻasi atu ai ʻInisititiute. Pea te ke ʻalu hifo leva ai ʻo ke maʻu ai ʻa e tohi tokoni ko ia ki he Tohi ʻa Molomona. ʻA ia ʻoku tau monūʻia ʻoku maʻu eni ʻi he lea fakatonga, ʻa e tohi tokoni ko ia ʻoku ʻasi ko eni pehē, Tohi ʻa Molomona, tohi lēsoni ʻa e faiako, Tohi ʻa Molomona, tohi lēsoni ʻa e tokotaha ako. Ko e maʻuʻanga tokoni ē naʻa ku lave ko ē ki ai kimuʻa he taʻu talu. ʻOku toe ʻi ai leva e maʻuʻanga tokoni ia ʻe taha. ʻA ia ko e maʻuʻanga tokoni ia ko ia. Pau te u kumi hake heʻeku telefoni. Te u mavahe ki tuʻa mei heʻeku telefoni. ʻOku ʻi ai leva e kiʻi tohi ko eni ʻoku tuʻu ʻi hoku nima ʻoku ʻasi atu ko ena. Ko e maʻuʻanga tokoni ko eni ʻoku ui ia ko e citation index. Mahalo pē te u hanga ʻo toe fuli pē ke ʻasi lelei atu. Ko e citation index ko eni ko e kiʻi app ia ʻoku ke lava ʻe koe ia ʻo download ki hoʻo telefoni. Maʻu pē ia kapau te ke ʻalu kapau ko hoʻo ʻApele. Pe ka ʻalu ki he Apple Store. Pea holomi ko ia pea ke taipeʻi ai e citation index. ʻE ʻoatu leva e app ko eni te ke lava koe ʻo download kapau ko hoʻo telefoni ʻaʻau ia ko e Android. Te ke ʻalu leva koe ia ki he Google Play. ʻO ke lomiʻi ai ʻa e Google Play pea ke taipeʻi ai e citation index. Pea ʻasi atu ai ʻa eni ko eni ʻoku ke sio ai he taimi ni. Pea ko e taimi ni ʻoku ou lolotonga sio ki he citation index ʻoku ulo atu ko ena ʻi hoʻo kalafi. Ka ʻoku ka lomiʻi e laipeli, ʻa ena ʻoku ʻasi atu ko ena. ʻOku ʻasi mai leva heni ʻa e ʻū lea kotoa pē mei he konifelenisi. ʻAi ke u ʻalu ki mui ki he konifelenisi ko ē ʻoku ʻasi. Konifelenisi ʻo e taʻu 1942. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ē ʻO, ko ʻOkatopa ia. Ko e A, ko ʻEpeleli ia. ʻA ia ko e konifelenisi kotoa pē ʻa e Siasi, mei he taʻu 1942 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻasi atu ia heni, kapau te ke sio hena, ko e konifelenisi fakamuimui ena 2024 ko ʻEpeleli. Teʻeki ai ke nau hanga fakahū mai ʻa ʻOkatopa. ʻI he tefitoʻi tokāteline ko ia ʻo e vahe 10, ʻoku ʻoatu leva ʻe he lēsoni ia ha lea naʻe fai ʻe Tēvita Petina, ʻe David Bednar. ʻI Nōvema ʻoku ʻasi ko ē hoʻo tohi lēsoni ʻoku pehē ai, ko e tūhulu ʻo Nōvema 2013. ʻOku ou ʻiloʻi lelei ʻe au ia heʻene pehē mai ko e Nōvema 2013 e tūhulu ko ia. Naʻe fai ʻe Petina ia e lea ko eni ʻi ʻOkatopa ʻo e 2013. Pea toki paaki mai leva ia ʻi he tūhulu ko ia ʻo Nōvema 2013. Pea ʻoku ou ʻalu pē au ki heʻeku telefoni, ʻoku ou ʻalu leva au ki he 2013. ʻOku ou sio au leva au ʻi ʻOkatopa, foʻi ʻO ko ena he 2013. ʻOku ou lomiʻi pē ko ē ʻoku ʻasi mai leva ʻū lea ko ē naʻe fai ʻe he kau taki ʻi ʻOkatopa ko ia ʻo e 2013. Ko e foʻi lea foki ʻa e masiʻi ʻoku ʻasi he tohi lēsoni ʻoku pehē ai ko e ngaahi matapā ʻo hēvani. Ko e lea ena tau windows of heaven. ʻOku ou lomiʻi pē ko ia, ʻa e windows of heaven, ʻoku ou sio leva au ki he lea ko ia naʻe fai ko ia ʻe Petina. ʻIkai ke u toe ʻalu au ia toe kumi holo ha feituʻu ke u toe hela hono fakasio holo e lea ko ia naʻa ne fai. Hangatonu pē au ki heʻeku telefoni, ʻiloʻi pē ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai, pea hoko ki ai ʻa e ako mo e laukonga ko ia te u fai. ʻA ia kuo ʻomai leva ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi fakahinohino ko eni kiate kitautolu. ʻO pehē ai: ʻIo, kuo talu mei he ngaahi ʻaho ʻa hoʻomou ngaahi tamai, mo hoʻomou hē mei heʻeku ngaahi ouau. Pea ʻikai tauhi ki ai. Ko e foʻi talanoa ia. ʻIkai ke ngata he toʻu tangata pē ko ē ʻo Malakai, naʻe fai ki ai ʻene lea. Naʻe foki e ʻEiki ʻo fakamanatu mai e meʻa tatau ki he kau Nīfai. Kae ʻomai leva e foʻi talanoa ko ē talu mei he ngaahi ʻaho ko ia hoʻomou ngaahi tamai. Mo hoʻomou hē mei heʻeku ngaahi lea. Pea hoko atu ʻene fakamatala pē. Tafoki mai kiate au, pea te u tafoki kiate kimoutolu, ʻoku folofola ʻe he ʻEiki ʻo e ngaahi kautau. Ko e foʻi fakaafe naʻe fai ʻe he ʻEiki. Kapau te mou tafoki mai kiate au, te u tafoki atu kiate kimoutolu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe ʻalu ai e ʻEiki ia meiate kitautolu. Ko kitautolu pē ia ʻoku tau tafoki pea tau sītuʻa pea meiate ia. ʻE hoko atu e fakamatala. Ka ʻoku mou pehē, ko e hā te mau fai ke mau tafoki atu ai? Talanoa foki eni ʻa Malakai ki he kakai ko ia ʻIsileli. Fānau fuakava eni. Hako eni ʻo ʻĒpalahame. Talaange ʻe he kakai ia, ko e hako mautolu ʻo ʻĒpalahame. Ko e kakai fili kimautolu. Ko e kakai kimautolu ʻo e palōmesi. Ko e hā ʻemau toe meʻa ʻe fai ke mau tafoki ai kiate koe? He ko e hako fili kimautolu naʻe fai ki ai ʻa hoʻo palōmesi. Pea hoko atu e lau e veesi. ʻE kaihaʻa ha tangata mei he ʻOtua? Fehuʻi ia. Fehuʻi mālie ʻoku ʻomai ko ē ʻe he, fakamanatu ange ʻe he ʻEiki ki he kau Nīfai. ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku tau kaihaʻa ai pea mei he ʻOtua? Tau ʻilo pē tautolu e natula e meʻa ko e kaihaʻa, mo e tautea ko ia ʻo e kaihaʻa ʻi he fakamaauʻanga ko ia ʻo e puleʻanga. ʻI he ʻaho ni foki he tohi tuʻutuʻuni foʻou ko ia hotau siasi, ʻoku toe kau ʻa e kaihaʻa ia ʻi he hia mamafa ko ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Kapau teʻeki ai ke mou meaʻi ʻa e fakahinohino ko ē, toe fakahinohino, mo e fakalahi ko ia, fekauʻaki mo e hia mamafa ko ia, ʻoku lava ai ke fai ha fakataha alēlea ki ho tuʻunga fakamemipasipi ʻi he siasi ko eni, ʻoku kau ʻa e kaihaʻa ia ʻi ai. ʻA e kaihaʻa ko eni mei he tangata. Talamai leva ʻe he ʻEiki ia, ʻoku mou kaihaʻa pea meiate au. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Ka ʻoku mou pehē, kuo mau kaihaʻa meiate koe ʻi he hā? He ko e talamai ko eni, ʻikai ke mau ʻilo ha meʻa te mau hanga ʻo kaihaʻasi meia koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha te mau hanga ʻo kaihaʻasi. Ke talamai ko ē ʻoku mau kaihaʻa, ko fē leva ʻa e meʻa ʻoku mau hanga ʻo kaihaʻasi pea meia koe? Pea toki tali leva ʻe he ʻEiki ia, ʻi he ngaahi vahe hongofulu mo e ngaahi foaki. Ko hono ʻuhinga foki, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, pea u maʻu, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻO aʻu ki heʻeta fānau, ko e fānau ia ʻa e ʻOtua naʻe ʻomai ke ta hoko ko e tangata mo e fefine tauhi kiate kitautolu. Ko ho poto, ko e poto ē naʻe ʻatu ʻe he ʻOtua. Ko hoʻo mānava moʻui mei he ʻaho ki he ʻaho hangē ko e lau ʻa Penisimani, ko e ʻoatu ia ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu ʻo aʻu ki hoʻo moʻui, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea naʻe fai leva foki ʻe he ʻOtua ʻa e fekau ko eni kiate kinautolu, ke nau vahe hongofuluʻi ʻa e meʻa pē ko ē ʻaʻana, ʻa e ʻOtua, naʻe ʻatu ko ē mai ko ē ke tau tauhi. Ke mou ʻomai ʻa e vahe hongofulu ʻe taha ʻo e ngaahi meʻa ko ia, ʻi he taimi ko ia ko ē ʻo e ngaahi temipale ko eni ʻo e kuohili. ʻOku kehe foki ia mo ʻeta sio ko ē ki he vahe hongofulu ʻi he ʻaho ni. Ko e vahe hongofulu ʻi he kuonga ia kimuʻa he temipale ko ia ʻo Solomone, ʻo aʻu mai ki he temipale ko ia naʻe toe hanga ʻe Selupāpeli ko ia ʻo fakaleleiʻi, ʻo aʻu mai ki he temipale ko ia Hēlota. Ko e vahe hongofulu ia, ko hono ʻoatu e ngaahi koloa mei he kāingalotu. ke fakalele ʻaki pea tokangaʻi ʻaki pea tauhi ʻaki ʻa e kau ngāue ko ia ʻi he temipale ʻo e ʻOtua. Ko e vahe 10 ia mei muʻa. Ko e ʻuhinga ia naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki, mou kaihaʻa meiate au. He ko e koloa ko ē ʻoku ke fai ʻaki ʻa hoʻo fielahi, ko e koloa ko ē ʻoku fai ʻaki hoʻo pōlepole mo hoʻo laukau, ko e koloa kotoa ē ko ia ʻaʻaku. Naʻa ku ʻoatu ʻe au kia koe. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole atu au ko ē kia koe, ke ke ʻomai ʻa e vahe hongofulu ʻe taha ʻo e meʻa kotoa pē naʻa ku ʻoatu maʻau, ke fakahoko ʻaki ʻa hono fakalele ʻo e ngāue ko ia ʻi hoku fale tapu. Pea haʻu leva e lao ko ia vahe hongofulu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kapau naʻa tau talanoa hisitōlia ʻa e siasi, taimi ko ē naʻe ʻalu atu ʻa e palōfita ko ē ko Snow, ʻalu ko ē ki Saint George he taʻu 1899. Hanga ʻe Snow ʻo talaange ki he kau ʻaposetolo ke nau ʻalu. ʻIkai ke nau ʻilo nautolu pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau ō ai ki ai. Aʻu ki he palōfita pea ʻikai ke ne ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻa nau ō ai ki ai. Taimi ko ē naʻa nau toki aʻu ai ko ē ki ai, pea ʻoange fakahā kia Snow. Taimi ko eni faingataʻaʻia fakaʻekonōmika, pe fakapaʻanga e siasi. Naʻe ʻoange fakahā kia Snow, ke lea ki he kāingalotu, ke totongi ʻa ʻenau vahe hongofulu. Ke ʻoua naʻa nau kaihaʻa pea mei he ʻOtua. Pea aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ta toe vahe hongofulu taua ʻeta koloa, pe ko e tithing in kind, ʻo hangē ko ē naʻe hoko ʻi he kuohili. Kuo ʻekeʻi mai ʻe he ʻEiki, ʻe he Tokāteline mo e Fuakava, vahe 119, vahe 120, vahe 64, ʻo ne ʻomai ai ʻa e lao ko ia ʻo e vahe hongofulu. Ko e ʻomai ʻa e vahe hongofulu ʻa hoʻo ngaahi tupu. Pea fakaʻuhingaʻi leva ia ʻe he palōfita moʻui ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻuhinga ʻa e tupu ki hoʻo income, pe ko e paʻanga kotoa pē ʻoku ke maʻu. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. ʻOku fakamalaʻiaʻi ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e malaʻia, he kuo mou kaihaʻa meiate au, ʻio, ʻa e puleʻanga ni kotoa. ʻIkai ke kaihaʻa pē ha kiʻi foʻi tokotaha. ʻIkai ke kaihaʻa pē ha kiʻi foʻi fāmili ʻe taha. Kaihaʻa kātoa e ngaahi fāmili. Kaihaʻa kātoa e kolo ko ia ʻoku nofo ai e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻi ai hono kaihaʻa kātoa mo e konga lahi ʻo e fonua. Kaihaʻa nautolu ia mei he feleoko ko ia ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu ʻene lau, ʻa e foʻi tuʻutuʻuni ia. Mou ʻomi ʻa e ngaahi vahe hongofulu kotoa pē ki he fale tukuʻanga koloa, koeʻuhi ke ʻi ai ha meʻakai ʻi hoku fale. Foʻi tuʻutuʻuni ia. Foʻi fekau ia. Ko e kole ia. Hangē ko e lau naʻe fai ʻe Elder W. Hunter, Howard W. Hunter. Ko e foʻi fekau ia ko eni ʻoku ke tauʻatāina pē koe mo au, ʻo hangē ko e ngaahi fekau kehe kotoa ʻo e ongoongolelei, pe te ta talangofua ki ai, pe ʻikai. Ko e meʻa ia ʻa koe, pe te ke talangofua ki ai. Ka heʻikai ke lava ke toʻo ai ʻa e foʻi fekau ia ko ia kuo ʻomai ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke ngata he ʻomai ki he tukuʻanga koloa, pea hoko leva ʻene fakamatala ʻana. Pea ʻahiʻahiʻi au ʻi he meʻa ni, ʻoku folofola ʻe he ʻEiki ʻo e ngaahi kautau. Mahalo ko e foʻi fekau pē eni ʻe taha ʻoku toe haʻi pea tāvani mui ʻa e foʻi lea ko ia, ʻahiʻahiʻi au heni. Tamai ʻEiki, hanga ʻo ʻahiʻahiʻi au. Vakaiʻi pe ʻoku moʻoni ʻa e palōmesi kiate kimoutolu. Pea hoko leva ʻene fakamatala. Pea te u fakaava kiate kimoutolu ʻa e ngaahi matapā ʻo e langi, mo lilingi hifo kiate kimoutolu ha tāpuaki ʻe ʻikai ha potu ʻe fakahao ki ai. Pea toki ʻomai leva he lēsoni ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe Bednar fekauʻaki mo e matapā ko ia ʻo hēvani. Pea ne ʻomai ai e kiʻi foʻi fakakaukau ko eni. He taimi ko ē ʻoku tau fakaava ai e ngaahi matapā ko ia hotau ngaahi ʻapi nofoʻanga, ʻoku tau hanga ʻo tukuange ʻa e huelo ʻo e laʻā mo e maama ke hū mai ki hotau ngaahi ʻapi. ʻE hoko atu ʻene fakamatala pehē. Taimi lahi ʻoku tau sio pē tokua ki he ngaahi koloa fakatuʻasino, mo e ngaahi lelei, mo e ngaahi tāpuaki fakatuʻasino ʻoku tau maʻu, pea ʻoku moʻoni ʻoku tau maʻu ia. Kae faʻa ngalo ʻiate kitautolu ʻa e fanga kiʻi meʻa iiki ʻoku ne hanga ʻo fakamaamangiaʻi fakaʻaho ʻa ʻeta moʻui, makatuʻunga ʻi heʻeta talangofua mo tauhi ʻa e lao ko ia ʻo e vahe hongofulu. Kau leva ʻene fakamatala ki he ngaahi decision ʻoku tau fai, ki he ngaahi fili ʻoku tau fai, pe ko ha ngāueʻanga ke tau ngāue ai, pe ko ha feituʻu ke tau hiki ʻo nofo ai, mo e hā fua e ngaahi fili ʻo e moʻui. Ko e fanga kiʻi tāpuaki makehe ia ʻoku maʻu ʻe he niʻihi ko ia ʻoku nau totongi kakato ʻa ʻenau vahe hongofulu. Te ke toki lau ia ʻe koe ʻi hoʻo lau ko ia e lea ʻa Bednar ko ia ko e ngaahi matapā ʻo hēvani. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi fehuʻi tokua ʻoku ʻeke ʻo pehē, ko fē ia leva ʻa e silini ʻi hoku vāhenga kapau ʻoku ou ngāue kautaha, te u vahe hongofuluʻi, pe ʻoku ou ʻiate, ʻoku ou ngāue pē au kiate au, ko fē ia leva e silini ko ia te u vahe hongofuluʻi? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala ia ʻa e kau taki, ʻa e kakai ko ē ʻoku nau maʻu e kī, palōfita, ongo tokoni mo e tokotaha, ʻo fekauʻaki mo e fehuʻi ko eni. Ka ʻoku ʻi ai ha tali ʻa ha kau tangata kehe ʻo fekauʻaki pea mo ia, ʻo nau pehē, ʻoku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku nau vahe hongofuluʻi ʻe kinautolu ia ʻenau vāhenga, teʻeki ai ke toʻo ha meʻa mei he vāhenga ko ia. Hangē ko eni, kapau ko ʻeku vahe he uike ʻi he ngāue ʻoku ou ngāue ai ko e tola ʻe 1000, ʻa ia ʻoku nau ui ko ē ko e gross income, ko e fakakātoa ia ʻeku vahe. Hanga leva he niʻihi ia ʻo toʻo e tola ʻe 100 mei ai, ko ʻenau vahe hongofulu ia. ʻI ai leva e niʻihi ia ʻoku nau taitai nautolu ke toʻo ʻeku income tax, ke toʻo ʻeku federal mo ʻeku state tax, toʻo ai pea mo ʻeku teuteu retirement, toʻo ai mo ʻeku insure, hā fua e ngaahi meʻa ʻoku toʻo. Ko e hā leva e net income, pe ko e toenga ko ia, pea fai ai ʻeku vahe hongofulu. Pea pehē leva he ngaahi fakakaukau. Pehē leva he niʻihi ko ē naʻa nau totongi ko ē ʻenau vahe hongofulu ʻi heʻenau gross income, pe ko e kātoa ʻenau paʻanga. ʻI he taimi ko ia ʻe maʻu mai ai ʻenau faile ko ē ʻenau tax, pea mai ko ē ʻenau tax return ko ē he ʻosi ʻa e taʻu, ʻoku ʻikai totonu ke nau toe vahe hongofuluʻi ia ʻe kinautolu, ko hono ʻuhinga, he naʻa nau hanga ʻo vahe hongofuluʻi ʻenau gross income kimuʻa ʻo teʻeki ke toʻo e tax. Ko e fakamatala ia. Pehē leva he niʻihi ia, ʻe toki maʻu, kakai ko ē ʻoku nau totongi ʻenau vahe hongofulu heʻenau neti, ʻe toki ʻomai pē e tax pea u toe totongi vahe hongofulu ai au. ʻI ai leva e fehuʻi ʻe taha pehē, fēfē kimautolu ko eni kuo mau retire? Mau welfare foki mautolu mei he puleʻanga. Ko e kiʻi sieke ko ē ʻoku haʻu, ʻoku haʻu fakamāhina ia mei he Social Security. ʻIkai ke ʻi ai ha fakamatala ia ʻa e kau taki hotau siasi ki ai. Ko e ngaahi fakamatala kehe eni te u ʻoatu. Pehē he niʻihi ia, ʻoku ʻikai te u toe totongi tax ai au. He ko hono ʻuhinga foki naʻa ku totongi tax au ia he gross income teʻeki ai ke toʻo. ʻA e kiʻi sēniti ko ē naʻe toʻo he puleʻanga ke toe ʻomai kiate au he ʻaho ʻo ʻeku retire mei he ngāue. ʻI ai e niʻihi ia, nau totongi tax pē nautolu ai. Fehuʻi leva e niʻihi ʻo pehē, fēfē kakai ko ē ʻoku disability, Kakai ʻoku ʻikai ke siʻi maʻu hanau ngāue. Pe ko e kakai ʻoku nau maʻu welfare mei he puleʻanga, pe ko e siasi. Pea lahi leva mo e ngaahi fehuʻi ia. Ko e tali ko ia ʻoku ʻomai ʻe he siasi, ʻa ia ko e tali fakaʻofisiale ia. ʻOku nau hanga pē ʻe he siasi ia ʻo quote mai pe nau ʻomai ʻa e fakahinohino ko ia naʻe fai ʻi he tohi, naʻe fai ʻe he palōfita ko ia mo e ongo tokoni ko ia, mo e kau ʻaposetolo ko ia ʻi he taʻu 1970. ʻO pehē ai. Mau sai pē ke u lau atu he lea fakapilitānia. Pehē ai, the simplest statement we know of is the statement of the Lord himself, namely, that the members of the church should pay one-tenth of all their interest annually, which is understood to mean income. No one is justified in making any other statement than this. Pehē leva ʻe he kau taki ʻe ʻosi ko e foʻi tohi. In other words, the way you define your income and consequently your tithing is a matter between you and the Lord. Prayerfully seek the Lord's guidance on issues like taxes, gifts, scholarships, and other matters to determine what qualifies as a full tithe. Ko e fakahinohino naʻe ʻeke mai ko ē ʻe he kau taki. Pea toe talamai ʻe he kau taki, ko e toenga ngaahi meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, ko e tax, ko e meʻaʻofa, ko e hā fua inheritance, ko e hā fua ngaahi meʻa ko ia. Ko e meʻa ia ʻa koe ʻi ho vahaʻa pea mo e ʻOtua. ʻAlu kiate ia ʻi he lotu. Sio ki he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ko e hā pē meʻa ʻoku ke totongi, ko e kakato ia ʻa hoʻo vahehongofulu. Ko e fakahinohino ʻoku ʻomai ko ē ʻe hotau siasi. Talamai ʻe he siasi ia heni, ʻoku ʻikai toe ha taha ia ʻoku toe ʻi ai haʻane totonu ke ne toe ʻoatu ha fakahinohino makehe kia koe pea mo au, makehe mei he fakahinohino ko ē naʻa ku lau atu. Ko e fakahinohino fakaʻofisiale ia. Pea nau toe pehē mai pē ʻi lalo, ko e ngaahi meʻa kehe ia ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻe he siasi ha fakahinohino ki ai. Ko e meʻa ia ʻa koe pea mo e ʻOtua. Pea kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke fiemālie ki ai, ko ʻene ʻosi ʻana ia. Ko hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie, mo ho tauʻatāina ko ia ho loto, kuo ke kakato ʻa e foaki mo hoʻo tauhi ʻe koe ia ʻa e lao ʻo e vahehongofulu. ʻI he efiafi ni ʻoku tau talanoa ai ki ha ongo meʻa lalahi ʻe ua. Ko e ngāue fakaofo ko ia, mo e ngāue lahi ko ia ʻoku fai ʻi he taimi ni. ʻO hangē ko e toe fakamanatu naʻe fai ʻe he palōfita ko Nalesoni ʻi he konifelenisi naʻe toki mahili atu ʻi ʻOkatopa. Ko ʻetau hoko ko ia ko e kau tisaipale, ko e kau ākonga moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Pea mo ʻetau ʻalu ko ia ki he fale ʻo e ʻEiki. Ko e ʻuhinga te tau lava ke fakahoko ai ʻa e ngāue fakaofo ko eni. Ko hono tānaki ʻo ʻIsileli, ko hono tānaki ʻa ʻene fānau kotoa pē, mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui ko eni, ke ʻomai kinautolu ki hono siasi, ke nau inu melie ʻi he ngaahi tāpuaki ko ia naʻe ʻoange kia ʻĒpalahame mo hono hako. Pea ʻoku tokoni leva ʻa e paʻanga vahehongofulu ʻoku tau ʻave ki he siasi ki hono langa ʻo e ngaahi temipale ko eni, ki he tokoniʻi ʻo e ngāue fakafaifekau, ʻo e ngāue fakatohi hohoko, ko e langa ʻo ha ngaahi ʻapiako, mo ha ngaahi meʻa kehe kuo tuʻutuʻuni ʻe he kau tangata ko ia kuo ʻoange ʻe he ʻEiki ke nau hanga ʻo fakapapauʻi ʻa hono tānaki mo hono tufaki, mo e fakaʻaongaʻi e vahehongofulu, ʻa ia ko e palōfita mo hono ongo tokoni, kōlomu ʻe toko 12, mo e kau pīsope pule, pe ko e presiding bishopric ko ia ʻo e siasi. Ko e kulupu ia ʻoku nau hanga ʻo puleʻi ʻa e paʻanga vahe 10. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe he kau ʻIsileli ʻi he kuonga kimuʻa. Ke ʻave ʻenau ngaahi koloa ki he fale ʻo e ʻEiki, ke fakaava ʻaki e matapā langi, ko e feituʻu ia ʻoku manifi ai ʻa e veili. ʻOku ʻikai toe ʻeke mai kia koe pea mo au he ʻaho ni. Ko e ʻeke mai pē ke fakahā ʻeta tui, pea ta foaki ʻa e vahe hongofulu ʻe taha ʻo e meʻa ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻomai ko ē kia koe pea mo au, ʻa ʻene koloa, ke ʻoua naʻa ta halaia, naʻa ta kaihaʻa meiate ia. Pea ne tala mai kiate koe, ʻomai ha vahe hongofulu ʻe taha, te u ʻoatu e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku mou anga maheni ki ai, ʻi hoʻomou hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e fakaʻamu ia ʻo e laukonga ko ē ʻo e uike ni. Ke fakafeʻungaʻi ʻeta moʻui ke ta hoko ko e ākonga moʻoni, ke ta fai e ngāue tānaki ʻi tuʻa, pea ta toe hū ki hono fale tapu ʻo hoko atu ai. Pea kanoni ʻaki ʻetau foaki ʻetau vahe hongofulu totonu ki he siasi, ʻamanaki ke tau aʻu atu ki Tīsema. Ko e taimi ia ʻoku fai ai e fakaʻekeʻeke mo e pīsope ʻo fekauʻaki mo ʻetau vahe hongofulu. Ko e toenga ngaahi meʻa kehe ko ia mavahe mei hoʻo income, mei hoʻo paʻanga hū mai, ʻoku ʻia koe ʻataʻatā pē ia ho vā pea mo e ʻOtua, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.